ulungiselela i-Comrades nexesha elingakanani uyibaleka? I-Comrades sendibaleke kayi-10 ngoku. Okay. Green number ye-Comrades. Oh wow. Yes. Uziva njani intoni ekwenza uba ubuyelela kule race? Ndandingatsho uba ndawude ndifike kwezilishumi tata ndibaleka i-Comrades, kodwa kwakweyokuqala ndandiye ndisithi ndiyoyijonga uba ithini le nto. Ndava noko uba imnandi noko. Ndayibaleka kakuhle kakhulu eyokuqala because ndandiyitreyinele kakuhle. Okay. Yes. And imedali yakho yokuqala yayintoni? Ndandenze u-9:51 i-bronze medal ngelaa xesha. Okay. Yeah. Then ezilandelayo eziziyi-9 zaba ziimedals eziluphuhlobo. I-Comrades ndiyenzile into yokungayirespekthi kwezinye. Ndaya ndingatreyinanga. Okay. Ndikhumbula kakuhle ka-2019 ndaya ndenze le long run ka-MT70 qha ndingazange ndiyitreyinele tu konke. Nalapho nenza u-11:54. Okay. Ndatsha kakhulu tata. Wangena nomaki? Ndangena just before yena. Oh, okay. Okay. Yes. Otherwise ezinye ii-Comrades noko ndimenzile uVic Clapman mam ndiyacinga uba inoba bathathu and then zii-bronze ezinye ke. Ilesson owayifundayo le ye-training uba funeka u-improve i-training yakho ukuze uyi-enjoye and ubaleke faster time. Yes tata, ibalulekile kakhulu uyitreyinela i-Comrades. Ungakulingi uye kuyo ungayitreyinelanga. Yes. Lesson endayifundayo kakhulu le xa uzawubaleka i-Comrades uzilungiselele uyitreyinele kakhulu. Le run yanamhlanje intoni oyithathayo kuyo ezinye zezinto ezikuncedisayo for i-Comrades yalo nyaka? I-training yanamhlanje iyandinceda kakhulu minyaka le because kuyo ndiya ndipholile. Namhlanje bendizixelela uba ndizawuqala nge-pace ephantsi. Nangoku ndiye ndahamba nge-pace eslow kakhulu because bendifuna ukwenza u-50 kilometers in 5 hours. But ndiye ndaqale nge-pace eslow kakhulu ndihamba nebhasi ibihamba ngo-7:20. So loo nto indincedile because ndiyevanga nangoku ndisefresh, ndenze only 50 k's namhlanje. Ndimenza ndagqibezela nje i-last 10 k's nge-pace noko engathi phakamile, but ndisefresh kona uba fresh ngoku. Ibihili iroute ifana nale i-hills zisondele kweziyana nizawuzinyuka nizehla phaa. Yes. Ewe ibihili kakhulu. Kangoba ndithe xa sifika koo-40 ndeva uba iyavakala nyhani ngokuba silungiselela i-up run. So ndi-enjoyile kakhulu loo nto leyo uba ndizive amandla wam uba ngaba aphela ndawoni na. Yes. I-best time yakho ku-up run ngubani? U-9:51. Okay. 9:51. Ngoku xa utreyine kanje walungisa yonke into uleka uphucula la 9:51 okanye uleka uthini? For the past 10 Comrades oko ndileqa u-sub-9 engapasi. Okay. Ngoku kule game ndiqonde mandisincede ngee-long runs ezininzi. Kangoba usuka kuJanuwari uzotsho ngoku ndenze sure uba ngaba ii-long runs. In fact ndiparticipate kwii-marathons nee-ultra, ndenza sure into yoba ngaba ndiyazilungiselela so that ndibe ne-mileage eyaneleyo for i-Comrades. Uyiprotecta njani la fitness ize ngaloo mileage nomnye umsebenzi owenzayo between now and 13 kaJune so that ube nge-night before i-race day ube ready, relaxed and able to pursue another target? Yes, I think i-rest ibalulekile kakhulu. Enye into endibethayo abantu abangayaziyo ncam ukuthi umsebenzi wam ndisebenza i-long hours. Amaxesha amaninzi ndisebenza i-night shift. Shift yam iqala ngo3:30 in the afternoon up until 6 in the morning. So zii-long hours, ixesha lokuphumla andibinalo kakhulu. And ke ngone-long run zam abanye bazawuqaphela uba ndizenza phakathi evekini, either ngoLwesithathu okanye ngoLwesine kuxa ndi-off emsebenzini. So i-rest ke ngoku from now on izandinceda kakhulu for uba ndikwazi urekhavarisha ndibe ready for laa mini inkulu. Okay. Yes. All the best, champ. Thank you, Dad.